flat. Ja, komiði sæl, góði gestir. Ég býð ykkur hjartanlega velkomin til annars fundar í nýrri fyrirlestraröð Háskóla Íslands, nýsköpun, hagnýtum, hugverkið, hugvitið. Allan heim hagnýting þekkingar, helsti vaxtarbroddur verðmætasköpunar til framtíðar og við sjáum framsæknustu þjóðir heims, kort sem hort til Asíu, Bandaríkjana, Evrópu eða annað, fjárfesta í háskólamenntun, rannsóknum og nýsköpun til að tryggja samkeppnishæfni sína. Það þarf ekki að horfa mörg ár aftur í tímann til að sjá hversu gríðarlega breytingar hafa orðið í tækniþróun allan heim, breytingar sem eru að valda enn frekari breytingum á atvinnulífinu og skapa ný tækifæri til hagnýtingar þekkingar. Ísland fjarri því að fara varðhlut þróun og skipta rannsóknir og nýsköpun sköpum við myndun verðmæta íslensku atvinnulífi, renna stoðum undir fjölbreyttara atvinnulíf ásamt því að efla samkeppnishæfni okkar fámennu þjóðar. Háskólar eru grundvallastofnanir í þessu sambandi og litið á öflugt vísinda starf háskólana sem lykilinn að því að tryggja hagsæld og lífsgæði til framtíðar. Nýsköpun rauður þráður í starfsemi Háskóla Íslands og stór skref hafa verið tekin til að styðja enn frekar við vísinda og nýsköpunarstarf innan skólans. Það gríðarlega mikilvægt fyrir íslenskt samfélag að hafa alhliða og alþjóðlega sterkan rannsóknarháskóla þar sem öflug rannsóknateymi bæði í samstarfi við bestu háskóla heims og í virku samstarfi við íslenskt atvinnulíf, auk þess sem rannsóknir við háskólan sífellt uppspretta nýsköpunar fyrirtækja á vegum starfsfólks skólans. Vísindagarðar sem í uppbyggingu í Vatnsmýrinni munu enn frekar styðja við slíkt starf þar sem rannsakendur, nemendur og atvinnulíf mynda líflegt nýsköpunar samfélag. Einnig má nefna aðkomu Háskóla Íslands að auðnu, undirbúningsfélags stofnun sameiginlegra tækni og þekkingar yfirfærslu skrifstofu fyrir Ísland, en bent hefur verið á skort á slíkri yfirfærslu úr háskólum og rannsóknastofnunum sem veikan hlekk í nýsköpunarkeðjunni hér á landi. Að lokum vil ég sérstaklega benda á blómlegt nýsköpunarstarf í námi þar sem nemendur hafa skapað ótal skemmtileg hagnýtt verkefni allt frá spili fyrir grunnskólanemendur til framleiðslu á wasabi til útflutnings, þar sem sum þessara verkefna hafa orðið að lífvænlegum fyrirtækjum. Við teljum því þessa nýju fundaröð mjög mikilvæga þar sem stemmt saman rannsakendum úr Háskóla Íslands, fagfólki úr atvinnulífi og frumkvöðlum hvaðan æfa úr samfélaginu, sem allir eiga það sameiginlegt að vinna að nýsköpun í íslensku og alþjóðlegu samfélagi. Í byrjun þessa mánaðar reið frumkvöðlinn Guðmundur Hafsteinsson á vaðið og flutti hér frábæran fyrirlestur mikilvægi nýsköpunar fyrir atvinnulíf og samfélag. Fyrirlestarnir í dag eru tveir, frumkvöðlarnir Sandra Mjöll Jónsdóttir Búch, doktor í líf og læknavísindum frá Háskóla Íslands og Einar Stefánsson, prófessor í augnlæknisfræði við Háskóla Íslands. Ég ætla að kynna þau lítillega hér. Sandra Mjöll brautskráðist með doktorspróf frá Háskóla Íslands haustið 2017. Doktorsrannsókn hennar og starfsemi fyrirtækisins Flatome líftækni sem Sandra stofnaði ásamt leiðbeinanda sínum Ólafi Eysteini Sigurjónssyni, klínískum prófessor og stjórnanda stofnfrumu rannsókna hjá Blóðbankanum, snýst að nýta útrunnar blóðflögur frá blóðböngum til að útbúa ræktunar æti sem ríkt af mennskum vaxtar þáttum. Markmið fyrirtækisins að þróa og framleiða hágæða líftæknivörur fyrir frumuræktanir og vefja verkfræði. Sprotafyrirtækið Flatome líftækni byggir á hartnær áratugs grunnrannsóknum
og ásamt því að hljóta þriðja sæti hagnýtingarverðlauna Háskóla Íslands árið 2014 var fyrirtæki jafnframt valið sprotafyrirtæki ársins 2017 af Viðskiptablaðinu og hefur hlotið styrk frá Tækniþróunarsjóði. Sandra Mjöll einn allra efnilegasti frumkvöðull landsins en hún hefur hlotið ýmis verðlaun fyrir nýsköpun og vann ekki fyrir alls fyrir löngu aðalverðlaun Evrópudeildar Gwyn-samtakana sem veita viðurkenningu til kvenna í nýsköpun og frumkvöðlastarfsemi. Sandra Mjöll lífeindafræðingur og hefur starfað sem aðjúnkt við læknadeild Háskóla Íslands og sem framkvæmdastjóri Platform Líftækni. Það mér einnig mikið ánægjefni að kynna Einar Stefánsson, prófessor við læknadeild Háskólans og yfirlækni á aukdeild Landspítalans. Einar í hópi afkastamestu frumkvöðla Háskóla Íslands og svo kallar raðfrumkvöðl, hefur staðið að stofnun í það minnsta fjögurra sprotafyrirtækja og hafa rannsóknir hans margsinnis orðið kveikjan að nýsköpun og sprotafyrirtækjum. Einar hefur drjúgan part starfsævinar unnið að rannsóknum á lífeðlisfræði augans og augnsjúkdóma og hefur getið sér gott orð á alþjóðavettvangi fyrir störf sín og hefur hlotið fjölda viðurkenninga bæði erlendis og innanlands. Hann meðhöfundur að ríflega 200 greinum í ritrýndum vísindatímaritum og höfundur 400 ritverka útdrátta á sviði augnlæknisfræði. Einar lauk doktorsprófi í lífeðlisfræði frá Duke University í Bandaríkjunum og starfaði vestanhafs í áratug en sneri síðan heim og tók við starfi við læknadeild Háskóla Íslands og Landspítala. Á meðal uppgötuna Einars má nefna aðferð til að meðhöndla sjúkdóma með augndropum í stað sprautu sem hann þróaði ásamt Þorsteini Loftssyni, prófessor við lyfjafræðideild Háskóla Íslands. Aðferð þeirra hefur vakið heimsathygli en þeir uppgötvuðu örsmáar agnir sem búa yfir mögnuðum eiginleikum. Þeir nota nanóefni sem eru þúsundfalt minni en ein hársbreidd til að ferja auglif á áfanga stað. Og eins og ég nefndi þá hefur Einar staðið að í það minnsta fjórum sprotafyrirtækjum og Oculis og Lipids Pharmaceuticals eru fyrirtæki sem tengjast þessu. Ef ég skil það rétt og Oculis fjökling núna nýlega mjög öfluga fjármögnun í Sviss og svo eru önnur fyrirtæki sem Einar hefur staðið að Oxima sem ég naut þess að vinna með Einari og fleirum sem eru hér staddir og ég get bara votta það að Einar hugmyndaríkur, mjög góður að vinna með og einstaklega góður með nefndur og hann alltaf að koma með nýjar hugmyndir og það alveg frábært að starfa með honum að nýsköpun, svo ég vil segja það. Fundurinn í dag ber yfirskriftina hugljómun til hagnýtingar, eins og hér stendur frá hugljómun til hagnýtingar. Og áður en ég gef fyrirlesunum orðið, vil ég benda á að gestir eru kvattir til að taka virkan þátt í fundinum, auk þess sem upptakað honum verður gerð opinber á vef Háskóla Íslands að honum loknum. Að loknu erindi eina sem ríður á vaðið, mun Sandra Mjöll og hann taka við spurningum þegar hún hefur lokið sínu máli og það verður þá umræður og við gerum ráð fyrir að vera búin að með þennan fund svona klukkan eitt og Einar Stefánsson, prófessor, innilega velkomin í pontuna. Takk að þið fyrir Jón Atli og takk fyrir þessi góðu orð og reynda þetta mikla lof. Þetta minnir mig aðeins á sem að ég heyrði góðan mann segja sem að fekk svona álíka kynningu að þess að þið mikið vildi ég að foreldrar mínir hefðu verið hérna á staðnum til að hlusta á þetta. Pabbi hefði verið svo reikin af drengnum sínum og mamma hefði trúað hverju einasta orði. En ég ætla að segja ykkur frá tveimur sprotafyrirtækjum sem að ég hef komið að og einu sem að að ganga mjög vel og öðru sem kannski meira að ströngla, kannski til að aðeins að svona horfa á þetta spektrum. Og það fyrsta sem ég ætla að segja ykkur frá er Oculis og það sjáum við þetta mynd af heimasíðu Oculis og þetta er fyrirtæki sem við Þorsteinn Loftsson stofnuðum fyrir rúmum áratug en á sér í raun rætur alveg til 1991. Og við
Þorsteinn höfðum báðir starfað í Bandaríkjunum þá í meira en áratug og komum heim svipaleiti en án þess þó að þekkjast. En það var fyrir milligöngu Magnúsar Jóhannssonar prófessors sem eiginlega sá þessa sýnergíu sem var þarna og leiddi okkur saman og það má segja að hann leiddi saman vandamál og lausn. Því að Þorsteinn var með ákveðnar lausnir sem kannski voru að leita að vandamáli, ég var með vandamál sem þurfti lausnar við og það kannski svo mikilvægt einmitt að háskólar og rannsóknastofnunir séu nægilega stórar til að einfaldlega líkurnar á því að vandamálið og lausnin hittist séu nægilega miklar. Við tölum um þennan krítiska massa. Og vandamálið í að þessu tilviki er, eins og þið sjáuð á þessari mynd hér að ofan, og við erum í 8000 skipti á þessu ári, erum við að leggja fólk á bekk upp á Landspítala, stinga sprautunál í augað að því og dæla lifi inn í augað til þess að lækna hjá því hrörnun í augbotnum eða sykursýkis augnsjúkdóma. Og með þeirri tækni sem að Þorsteinn hefur þróað, þessari nanoagna tækni, þá er hægt, og við erum að gera það, að búa til augndropa sem að gefa fólki val. Það er að segja, viltu augndropa eða viltu að ég stingi nál í augað þér? Og þessi tækni sem að Þorsteinn hefur þróað, hún byggist á þessum cyclodextrin sameindum. Þetta er faktiskt sykur. Þetta eru glúkósa mólekúl sem að 6, 7 eða 8 mynda svona eins konar kleinurring. Og kleinurringurinn er þeim eiginleikum búinn að hann er vassleysanlegur að utan en fituleysanlegur að innan. Og fituleysanleg lyf geta leitað skjóls inni í kleinurringnum og þá myndar þessi komplex vassleysanlegan komplex. Þannig getum við leyst upp lyf sem eru torleysanleg og búið til augndropa og komið þeim inn í augað. Næsta skref í þessu er að þessir komplexar, þeir renna saman í nanoagnir. Og þið sjáum við svona skematískar myndir af þessu hér. Og það eru þessar nanoagnir sem eru þessi trójuhestur sem flytur lifið að yfirborði augans þannig að það geti síðan að diffunderað, sveimað inn í vefi augans í nægilegum styrk til að ná sem sagt þeim lyfja áhrifun sem við viljum ná fram. Við höfum notað rannsóknastofnun Háskóla Íslands að Keldum mjög ótæpilega og það verður að segja að þar hefur Eggert Gunnarsson verið okkur mikill styrkur og gegnum áratugina höfum verið að gera þar rannsóknir aðallega á kanínum og við einmitt þurfum að rannsaka komast þessi lyf okkar inn í augað. Og þetta er þar sem að kanínurnar á Keldum hafa sýnt okkur og þið sjáum þarna hérna ýmsu vefi augans skráð á latínu, það er að segja sklera er hvítan, úvea er æða himnan sem er þar næst og eftir, síðan sjónhimnan þar fyrir innan sem vefurinn sem við viljum meðhöndla og síðan glerhlaupið og augasteinninn. Og þið sjáum þeim, þið getið hort á þennan konsentrasjónsgradient, hvernig lifið streymir svona skref af skrefi eins og vatn undan að halla inn í augað og inn að retina eða sjónhimnur sem er vefurinn sem við þurfum að meðhöndla með ræða til dæmis sykursýkis, augnsjúkdóm eða hrörnun í augbotnum eða annað því líkt. Nú, við leitum síðan til gamalla vinna og kollega, þetta snýst mjög mikið svona að eiga marga vini út um heim. Og þannig að rannsóknir á þessum augndropum okkar hafa verið gerðar í Japan, í Danmörku, í Ísrael, í Bandaríkjunum. Núna eru í gangi að fjölþjóða rannsókn sem er í 30 spítölum í Evrópu sem er að prófa okkar augndropa. En hérna sjáum við dæmi hvernig þessir augndropar virka. Þið sjáum við hérna, sem sagt, og þetta er reyndar gögn sem að koma frá Japan. Og hérna sjáum við á myndinu sem er þá vinstra megin frá ykkur séð. Hérna sjáum við sjónhimnu bjúg í sykursýki. Þessi dökku svæði hérna er eiginlega vatnsblöðrur og þessi mikla þykknun á vefnum. Þetta er bjúgur,
sjónhimnan er þaninn út af bjúgu sem er auðvitað mjög óheilnæmt. Nú þessi einstaklingur, hann fékk dropana okkar Þorsteins í fjórar vikur, í einn mánuð og hérna sjáum við eftir þann tíma að þá hefur sjónhimnan náð eðlilegri lögun. Bjúgurinn er horfinn og þessi tiltekni einstaklingur, hann fór úr því að geta hvorki lesið né keyrt upp í það að vera fullsjáandi, að fá eðlilega sjón. Vissu mjög dramatískt dæmi en segir samt sína sögu hvað þessi lyf geta verið áhrifarík og það er þeim það sem við erum síðan að reyna að staðfesta núna í þessari stóru fjölþjóðarannsókn sem er í gangi og klárast næsta vor. Það má segja að það kemur margt til að koma svona verkefni áfram og við höfum verið lengi að þessum við Þorsteinn, við höfum búin að vera í 25 ár og fengið mikinn stuðning víða að og þetta nefni ég tvo aðila, annars vegar Evrópusambandið sem hefur stutt við okkur mjög mikilvægum hætti en síðar og ekki síst Rannís og Tækniþróunarsjóður. Og ég skal segja það hér að ekkert af þessu hefði nokkur tíman orðið án þess mikla stuðning sem að Rannís og Tækniþróunarsjóður hefur veitt þessu verkefni. Þannig að það algjörlega lífsnauðsynleg aðstoð og síðan Evrópusambandið kom til að kannski koma okkur yfir hjallan ef ég má orða það þannig. Nú síðan gerist það að íslenskir fjárfestar til lífsins og brunnur fjárfestingarsjóður kemur inn með mjög öflugri fjárfestingu fyrir tveimur árum síðan og kemur okkur inn í þetta alþjóðlega umhverfi sem að við erum síðan hefum verið að starfa í núna að undanförnu. En rétt eins og Jón Atli að kom inn á í sínu ávarpi, þá fer einmitt saman árangur í vísindunum og alþjóðlega samkeppnishæf vísindastarfsemi og, já hvað ég segja, alþjóðlegur árangur í nýsköpun. Þetta verður ekki sundur slitið. Og þið sjáum við með dæmi það að eins og við Þorsteinn höfum náð góðum árangri í nýsköpuninni, þá það einmitt ekki síður í vísindunum og Þorsteinn að búin að vera núna í mörg ár á lista Reuters yfir áhrifamestu vísindamenn í heiminum á sínu sviði og síðan höfum við náttúrulega báðir verið að fá alls konar verðlaun hér og þar og sumberið sé úr hreinu gulli. Nú síðan gerist það í fyrra að Novartis er stærsta lyfja fyrirtæki heimi. Þeir koma inn ásamt fleirum með myndarlega fjárfestingu í Oculis og það er það sem að setur okkur á beinubrautina en við erum nú að keyra þessa stóru alþjóðlegu rannsókn sem að klárast næsta vor og mun vonandi skila okkur fram á veg og áttina því að koma með lyf á markað eftir svona tvö ár. En ekki síður hafa þeir komið inn með öfluga liðsmenn og ég ætla að nefna eitt þeirra, Sabri Markabi. Sabri er þarna var í heil 15 ár sem sagt yfir lyfjaþróun, auglyfjaþróun hjá Novartis og Alcon sem stærstu lyfja og auglyfja fyrirtækjum í heimi og hann er núna orðin sem sagt þróunarstjóri hjá Oculis. Og þetta er svona dálítið eins og að sko Cristiano Ronaldo kæmi og fara að spila með Val. Það er bara og það er náttúrulega alveg ótrúlegt og ótrúlegur sko bæði heiður og ánægja að vinna með mönnum og fá inn í okkar litla fyrirtæki, Sabri og fleiri sem búa að þessari gríðarlegu reynslu og hafa gengið í gegnum þessi ferli oft áður og þannig að eins mikilvægir eins og peningarnir eru og nauðsynlegir að sjálfsögðu, þá er einmitt ekki síður mikilvægt að fá þessa öflugu liðsmenn í okkar herbúðir. Þannig að þetta var nú svona sem sagt um Oculis og núna ætlum ég að tala um RISK og þetta sjáum við heima síðuna frá RISK og þetta er allt öðruvísi fyrirtæki. Það tengist að vísu aðeins að vegna þess að bæði hafa áhuga á sykursýki. En RISK er sem sagt að upplýsingatækni fyrirtæki sem að ég átti þátt í að stofna fyrir nokkrum árum síðan með Jóni Malmqvist sem að situr hérna einhvers staðar
og Örnu Guðmundsdóttur og Tór Aspulund, prófessor í stærðfræði og mörgum fleiri. Og það sem að þetta snýst um er að stýra meðferð á sykursýki. Og hvers vegna? Jú, það alheims faraldur í gangi í sykursýki. Fyrir aldamótin voru 150 milljón manns með sykursýki. Nú það 430 milljónir. Spáðu verði 650 milljónir 2030. Þetta sennilega stærsti faraldur mannkynssögunar. Meira segja þegar svartidauði gekk, þá voru ekki nema 400 milljónir manna á plánetunni. Þannig ekki var svartidauði stærri. Þannig að þetta er gríðarlegur faraldur og það sem að kemur að okkur sem að höfum áhyggjur af augum og blindu er að ef þú hefur sykursýki 20 ár, þá verður líkvættan á því að fá auksjúkdóm 2/3. Og þriðjungslíkur á því að fáir auksjúkdóm þar sem að sjónin í hættu, þar sem þarf að grípa inn í til þess að vernda sjónina. Þannig að við erum að horfa upp á það að þessi alheimsfaraldur í sykursýki getur orðið alheimsfaraldur af blindu, ef að ekki verður í skorið. Og sum lönd eru öðrum fremri í þessu eins og í öðru, hérna dæmi frá Sádi-Arabíu. Og í Sádi-Arabíu annar hver maður á mínu reki með sykursýki. Annar hver, hugsaðu ykkur. Þannig að þetta er náttúrulega, þetta fer eiginlega úr því að vera heilbrigðis vandamáli yfir í það að vera þjóðfélagslegt neyðarástand. Sem betur fer að þá þekkt hvernig maður kemur í veg fyrir blindu í sykursýki. Og það með því að finna með skimun þá sem að eru illa staddir, eru með alvarlegan auksjúkdóm og beita síðan fyrirbyggjandi meðferð. Og þetta nefnilega nokkuð sem að faktist var þróað á Íslandi og Þórir Helgason yfirlæknir á Landspítalanum á kannski stærstan heiðurinn af því 1980 að koma þess að stað. Þórir er heiðursdoktor við læknadeild og fleiri. Og það sem að hann og Friðbert Jónasson og Guðmundur heitinn Björnsson sýndu og þetta reyndar svo verk sem að við Jóhannes Kári Kristjánsson unnum upp úr þessu og þið sjáum hérna blindu tíðin á Íslandi meðal sykursjúkra fyrst 1980 þegar skimunin var að fara af stað og svo aftur 94 þegar hann búin að vera þarna í rúman áratug og þið sjáum fjórfalda lækkun á blindu tíðinni. Fjórföld lækkun á litlum áratug. Þannig stórkostlegur árangur. Nú, Bretland tók þetta upp að okkar fyrirmynd og þeir lýstu því yfir fyrir 3 árum síðan að sykursýki sé ekki lengur algengasta ástæða þess að fólk á vinnualdri verði blind í Bretlandi. Þannig að þið sjáðu hvað þetta er dramatist. En það er svo að þó að þetta sé gríðarlega árangursríkt og náttúrulega sem sagt árangursríkt líka hagfræðilega ef maður horfir til kostnaðar eins við blindu sem náttúrulega gríðarlegur að þá er þetta samt dálítið ómarkvist og þegar við erum að skima að þá þurfum við að skoða augun í 100 sykursjúkum til að finna 2 eða 3 sem þurfa meðferðar við. Hinir 97 eða 8 fá bara klappa á bakið og konta aftur eftir ár. Þannig það er ekki mjög markvist og kannski óþarflega dýrt. Og þess vegna fórum við snemma að leita leiða til að gera þetta markvissara og ódýrara, sem að gera það betur þarna, að hagræða. Og prinsipið á bakvið það þetta, sem að í staðinn fyrir að skoða bara alla á hverju ári, og segjum eins og sama skóstæl passi fyrir alla, að þá ætlum við að raða fólki upp eftir áhættu, þannig að þeir sem eru í mestri áhættu, þeir komi oftast. Þeir sem eru í lítilli áhættu, þeir þurfa minni heilbrigðisþjónustu við og þurfa þá færri skimanir. Og þetta er auðvitað, þetta er yfir þetta dæmi skimun í auksjúkdómum, en auðvitað gildir þetta prinsip fyrir króníska sjúkdóma almennt, háan blóðþrýsting eða gláku eða gigtarsjúkdóma eða geðsjúkdóma eða hvað sem er. Það er jú skynsamlegt að vera markviss
og veita heilbrigðisþjónustu þeim sem að eru í hárri áhættu og þurfa mikið á henni halda og draga þá úr hjá þeim sem eru í lítilli áhættu og þurfa minni þjónustu. Við Tór Aspelund bjökum til stærðfræðilegt módel til þess að segja fyrir áhættu sykursjúkra á því að fá augnsjúkdóm þar sem sjónin í hættu. Við tölum sight threatening retinopathy. Og þetta gekk mjög vel. Þetta hér svona mynd af þessum hugbúnaði. Þið getið fundið hann sjálf undir retinarisk.com. Þið getið flett þessu upp á netinu og leikið ykkur að þessu. Og þið sjáuð að maður getur sett inn þessa breytistærðir, hversu lengi hefur maður verið með sykursýki, hversu hár er blóðsykurinn eða blóðþrýstingurinn. Og áhættu mælirinn, hann mælir áhættu viðkomandi einstaklings. Hún getur verið lítil eða mikil eftir atvikum og síðan mælir hugbúnaðurinn með því hvenær skynsælmætt að þessi einstaklingu komi aftur til eftirlið. Svo sem sagt, í samræmi við þá einstaklingsbundnu áhættu. Og þetta hefur núna verið rannsakað í 20.000 sykursjúkum í fjórum löndum. Þið sjáuð hérna sem sagt sjáuð þessar greinar sem við höfum birt þetta. Og til að gera langa sögu stutta að þá áræðanleiki að hugbúnaðurins mjög hár. Það að forspárgildið mikið, það má nota þetta af öryggi í heilbrigðisþjónustu. Og sérstaklega var þetta skoðað í 10.000 sykursjúkum í Bretlandi, þar sem þetta kom, eins og ég sagði, mjög vel út. Og það sem var merkilegt út frá kannski hagfræðilegu sjónarmiði það og Bretlandir í dag að skima sína sykursjúka á hverju ári, þeir gera það og gera það vel, að ef þeir notuðu okkar kerfi og við settum þessi módel upp, að þá má spara í þessum sektor í heilbrigðisþjónustu 40% næstum helming af kostnaði við þessa gerð af heilbrigðisþjónustu. Það sem meira að með því að eftir því sem maður breytir sem sagt, áhættu að skilmerkjum, þá má spara 2/3, sem náttúrulega algjörlega og ótrúleg tala, en þetta bara staðreynd. Það að segja að með því að vera markviss í beitingu heilbrigðisþjónustu, ekki að ein skóstærð hendi öllum, heldur einmitt persónubundin og persónumiðluð heilbrigðisþjónusta, þá hægt að hagræða, og nú segi ég hagræða, ég segi hvorki spara né skera niður, hagræða, gera betur fyrir minni pening, að sem þessu nefnir. Nú skal ekki segja að gera þetta í öllum sjúkdómum, það við höfum ekki rannsakað nema sykursýkina. En tökum hugsum það að króníski sjúkdómar eru kannski 2/3 af kostnaði við heilbrigðisþjónustu. Og ef við getum sparað kannski ekki 40, segjum bara 10%, þá erum við að tala 1-2% af þjóðartekjum. Þannig þetta er gríðarlegt potensial sem felst í þessari nálgun. Og það næstum því fyndið að segja frá því að það að nota vísindalega aðferð við að hagræða í heilbrigðisþjónustu, það nýjabrauð. Það hljómar ótrúlega. Nú við höfum sett þetta inn í appa og það eru apparnir, eru bara rétt komnir út, appar bæði fyrir Android og fyrir snjallsíma og hann virkar þessi hugbúnaður líka og mjög skemmtilegur og þetta opið fyrir alla, þetta ókeypis. Og þið getið séð hér hvernig þið getið sem sagt hlaðið þessu niður í ykkar síma, Apple síma eða Android síma og endilega notið þið það, bara sláið retina risk inn í leitartækið og þá getið þið hlaðið þessu niður sjálf og skoða þetta. Og endilega ef þið eigið vini og fjölskyldu meðlimi sem að hafa sykursýki, bendið þið á þetta. Því að þetta virkilega hjálpar fólki til þess að, hafa vald á sínum sjúkdómi. Til þess að skilja kannski gögnin sem það fær til sín, hvað þýðir þessi blóðsykur, hvað þýðir þessi blóðþrýstingur, að hafa alvöru túlkun á þeim niðurstöðum og skilning á því hvað þýðir þetta fyrir mína áhættu og hvað geti ég gert í því, hvernig geti ég gripið inn í.
Það hins vegar sárara en tárum taki. Að þrátt fyrir allt þetta sem ég búin að segja ykkur núna, þá hefur okkur ekki ennþá tekist að koma þessu í almenna notkun á Íslandi. Og það ekki vegna tækni vandamála, þetta komið inn í sögukerfið sem sem sagt svona tækni kerfið í kringum heilbrigðisþjónustuna. Við höfum gengið þrautagang, Arna Guðmundsdóttir og ég og fleiri, sem að, eins og segi, ég geti skrifað bók sem að svona í stíl Kafka og með svona innslætti frá góða dátunum Svæk þessa þrautagöngu að sem sagt hvernig það að koma svona nýjung og svona augljóslega hagkvæmri nýjung inn í íslenska heilbrigðisþjónustu. En þarna stöndum við ennþá föst, nú alltaf að íta samt. Við erum þá að leita annarra leiða, appin komin í almenna og væntanlega alþjóðlega dreifingu og við erum þá að sækja inn á alþjóðlega markaður og vissulega með heilmikinn áhuga víða að Bandaríkjunum, Bretlandi, Norðurlöndunum og svo langt í burtu sem Ástralíu og Kína. Þannig að en það er reyndar að vandamál í að nýsköpun á Íslandi þó sérstaklega í heilbrigðisþjónustu það sem ég þekki best og það það að hvað heimamarkaðurinn áhugalítill. Það eiginlega engin nýsköpun sem hefur verið tekin inn í íslenska heilbrigðisþjónustu sem ég veit það sem íslensk. Og það auðvitað alveg ómögulegt og það meðan að heilbrigðisþjónustan kannski einn skarpasti þátturinn í íslenskum vísindarannsóknum. Og það mjög mikið af nýsköpun í íslenskum heilbrigðis iðnaði að þá heimamarkaðurinn okkar svona lítið reseptífur og þó að mörg okkar séu sko, þú veist, þar starfsmenn og ég veit ekki hvað. Þannig að þarna þarf virkilega að taka til hendinni og heilbrigðisþjónustan þarf að gera miklu betur í því að vera bara móttækileg og viljug til þess að taka á móti þeirri nýsköpun og þeim nýjungum sem hér verða til. Við verðum að eiga okkar heimamarkað. Og síðan til að koma aftur að byrjuninni og Jón Atli komið mitt inn á þetta. Og það eru þessir öflug háskólar sem þetta vex allt saman upp úr. Og við getum hort til Bandaríkjana, ég meina hversu með Kísildalur þar sem Kísildalur er. Og það vegna þess að eru þrír eða fleiri öflugir háskólar bara einum hnapp. Eða Boston með MIT og Harvard og svo framvegis. Þannig að það eru öflugir rannsókna háskólar sem að byggja þennan grunn og grunnurinn verður að vera alþjóðlega samkeppnishæfur. Þess vegna verðum við Íslendingar að eiga að minnsta kosti einn háskóla sem alþjóðlega samkeppnishæfur og búið að þannig að hann geti verið það. Þannig að fjármagni til dæmis sé í alþjóðlegum samanburði. Og líka að stærðin sé nægilega mikil til þess að við eigum sæmilega góðar líkur á því að leiða saman vandamálin og lausnirnar. Því að það þannig sem að nýsköpun verður til. Takk fyrir. Þakkir Einar, einstaklega gott erindi. Nú komið að Söndru Mjöll Jónsdóttur Búk og bara gerðu svo vel. Skemmtilegt að fá að komin aftur hérna á svið. Ég var svona aðeins meira stressuð. Síðast þegar ég kom hérna upp á svið þá var það í doktorsvörninni minni. Og það var rúmlega þægilegt að koma upp á svið núna og vita það svona fyrirfram að maður komið með doktorsprófi. Það alveg ljómandi. En ég ætlaði svona að ræða við ykkur nýsköpun og hugleiðingar mínar varandi nýsköpun og hvernig Ísland að standa sig. Nú, byrjum bara einhverju rosalega íslensku. Til dæmis ef við tökum fjallgöngur.
Þar fari fjallgöngur á, er það að það þarna, er það að fá feedback hérna að það? Okay. Fjallgöngur á Íslandi eru töluvert öðruvísi heldur en fjallgöngur til dæmis í svissna skorpun. Það ekki búið að útbúa alla göngustíga, það ekki búið að merkja alla leiðirnar og það ekki búið að gefa út kort sem segir manni nákvæmlega hvert best að fara. Gönguleiðar á Íslandi eru þvert á móti oft svona fremur óaðgengilegar. Jú, það náttúrulega búið að merkja þessar stærstu, en aðra þarf maður svolítið að finna í bókum eða netinu og auðvitað allra bestu geymdar í kollinum á reyndustu fjallakörpunum. Og maður þarf stundum að treysta svolítið á sitt eigið hyggjuvit og jafnvel rata eftir kindagötum. En þegar kemur að því að velja réttu kindagötuna, þá vandast oft valið. Því að auðvitað vill maður finna leiðina sem er hinn eina sanna og tekur maður beint upp á topp. En þegar maður hefur mörgum leiðum að velja, þá pottið að það allan ein, ef ekki fleiri, eða flestar jafnvel sem takur maður bara beina leið út í á. Og svo algengasta leiðin, sem fer maður með maður langar krókaleiðir áður að sannast hinn einu sönnu og tekur maður á toppin. Og það nákvæmlega þannig sem það að vera í nýsköpun á Íslandi. Það sjaldnast beinabrautin. Flestir þurfa að fara langar krókaleiðir áður en þeir komast nokkuð áfram. En ef maður kemst upp á toppin, þá útsúnið ómótstæðilegt. Við búum vissulega ekki við sama nýsköpunar umhverfi og mörg önnur lönd, eins og til dæmis Sviss, Bandaríkin, Kanada eða mörg önnur Evrópulönd. Og það áskorun. Og það erfitt. Það alveg svigrúm til að gera betur. En á sama tíma má horfa á þetta sem tækifæri. Því að elveg eins og íslensk náttúru þá leiðin ekki alveg fullkomlega mótuð og við höfum smá svigrúm og smá frelsi. Ég veit ekki með ykkur en ég ekki þekkt fyrir að fara beinubrautina. Ég fer yfirleitt alltaf mínar eigin leiðir og það þá yfirleitt krókaleiðin. Ég hef komið að nýsköpun frá mörgum mismunandi áttum á síðustu árum. Ég búin að vera að starfa við grunnrannsóknir inn á rannsóknastofum. Ég búin að starfa og kenna hérna Háskóla Íslands. Ég hef stofnað og rekið mitt eigið nýsköpunarfyrirtæki. Núna starfa ég hjá nýsköpunarfyrirtæki. Og ég hef líka ferðast víða til þess að kynna mér nýsköpun í öðrum löndum. Og ef það eitthvað sem ég hef lært, þá það að áherslan á nýsköpun að aukast allstaðar. Og það að taka þátt í nýsköpun ekki lengur spurning val, heldur spurning að halda í við umheiminn. Fyrr á þessu ári var mér boðið að fara erlendis og halda erindi nýsköpun. Og fjallum nýsköpun og hvað áhrif hún getur haft á svona minni samfélög. Og eitt af því sem ég gerði var að skoða hvernig Ísland að standa sig í alþjóðlegum samanburði og til þess las ég The Global Innovation Index skýrsluna fyrir 2017 sem var nýjasta skýrslan á þeim tíma. Og þá sé ég að Ísland situr í 13. sæti. Ég bara, ok, þetta kannski ekki topp 10, en ég var mjög ánægt samt að sjá Ísland þarna. Vissulega svigrúm til að gera betur, en mér fannst mjög flott að Ísland sæti þó svona ofarlega á listanum með öflugustu þjóðum heims sem eru margar hverjar líka með einn sterkustu hagkerfi heimi. Svo var mér búið að koma aftur í haust og halda erindi nýsköpun og þá fæ ég nú að fara á uppfræði mig og skoða nýjustu skýrsluna sem Global Innovation Index 2018. Og hvar ætti Ísland sitja á þeim lista? Ísland féll 10 sæti á milli ára. Ég var alveg viðurkenna það að þetta var svolítið áfall fyrir mig. Sem svona nýsköpunar enthusiast og þetta olli mér raunverulegum hugarangri í alveg nokkra vikur. Af hverju föllum við 10 sæti á milli ára? Erum við bara sátt við árangurinn sem við erum búin að ná og ætlum bara að leggja árar í bát, flott komið búið pent? Eða ætlum bara að sitja með hendur skautilega að öðrum þjóðum að sjá þetta? Var íslensk nýsköpun kannski bara tískubóla sem að sprakk? Eða einhver hugmyndir eftir? Ég náttúrulega ekki með svörin við þessum spurningum, en ég trúi því að ekkert af því sem ég hafi verið að segja eigi við.
Því að hvert sem að ég fer á Íslandi, þá er ég að sjá öfluga nýsköpun. Ég veit að það búið að vera að styrkja umhverfið hérna og við erum rosalega mikið af öflug og skapandi fólki, frumkvöðlum og fræðumönnum, þannig að það skortir ekki hugvitið. En hvað það þá? Ísland ekki eina landið í heiminum sem vill vera nýsköpunarland. Það vilja það flest velstæð ríki. Og samkeppnin gífurleg. Því það sterkir efnahagslegir hvatar þarna bakvið. Þegar maður skoðar lista yfir lönd sem eru sterk í nýsköpun og þau sem eru með sterk hagkerfi, þá sér maður oft að það eru sömu löndin á báðum listum. Hérna sjáum við þau á þessar mynd inn í rauðarhringnum sem svona gular klessur. Þetta eru löndin sem eru flokkuð sem innovation leaders. Og þau eru öll líka með hátt GDP per capita. Ísland ennþá hérna inn í þessum hring og þar viljum við náttúrulega vera. Sterkt hagkerfi, mikil nýsköpun. En þetta vegna þess að nýsköpun styrkir efnahaginn eða vegna þess að sterkt hagkerfi hafa efna á nýsköpun? Örugglega bæði. En þetta skapar enga síður hvata fyrir ríki til þess að styðja við nýsköpun. Í þeirri von að það efli hagkerfi og velferð þjóðar. Þannig að þó að Ísland hafi ekki endilega verið að slaka á og við séum að reyna bæta okkur, þá eru aðrir að hlaupa hraður og taka fram. Og við höfum ekki efni á því að gefa neitt eftir og verðum að halda vel á spöðunum ef við ætlum að halda áfram að vera samkeppnishæf þjóð. En hvernig fer maður að því að styðja við nýsköpun og nýsköpunar umhverfi? Það algengt að hugsa nýsköpun sem einhvers konar hugmyndavinnu. Það að segja að nýsköpun sé nóg að fá góða hugmynd. Þetta eureka andartak þegar maður sér allt svo skýrt að maður búin að fá uppdropa. Nei, ég segi svona. Og hefur þannig eina sanna sannleik fundið. En auðvitað það ekki þannig. Það ekki nóg í nýsköpun að fá góða hugmynd. Því það þarf að framkvæma hugmyndina. Og það framkvæmdin sem skiptir svo miklu máli. Ég get alveg framkvæmt slæma hugmynd mjög vel eða tekið góða hugmynd að framkvæmta þann mjög illa. En það framkvæmdaparturinn sem oft mjög erfiður og þá framkvæma það þannig að það skapist virði, raunverulegt virði fyrir annarkvort fyrirtæki eða samfélagið og hvort sem við ætlum að mæla virðið í fjárhæðum eða lífsgæðum. Öflugt nýsköpunarsamfélag byggir á þekkingu, frumkvæði, fjármagni og stuðningi frá stjórnvöldum. Og hérna skipta háskólar og þekkingastofnanir, rannsóknastofnanir, alveg gífurlega miklu máli og þá sérstaklega á fyrstu stigum sem á viðkvæmustu stigum. Hugmyndir fæðast á hverjum einasta degi en það eru mjög fáar sem að ná upp á flug. Og það fæðist nánast engin nýsköpunarhugmynd fullt mótuð. Það þarf að vinna að þeim frá mörgum áttum áður en það hægt að setja þær í hagnýtingarfasa. Í háskólunum þetta gert í formi grunnrannsókna til dæmis og það verið að vinna fullt af rannsóknum og vinna með fullt af hugmyndum hér á hverjum einasta degi. Sumar að fara að leggja grunnina tækni sem breyta því hvernig við sjáum heiminn. Aðrar hafa kannski bera minna á sér. Sumar ganga hreinlega ekki upp. En galdurinn að læra að þekkja þarna á milli, sem getur reyndar stundum verið hálf ómögulegt því við vitum ekki alltaf hvert raunverulegt virði þeirra grunnrannsókna sem í gangi. Hverjum hefði til dæmis dottið í hug að rannsóknir á ónæmiskerfi baktería myndi færa okkur CRISPR-Cas og valda algjöru byltingu í erðatækni á mjög skömmum tíma? Eða þá að grunnrannsóknir í eðlisfræði myndi færa okkur blátt ljós og algjöru tæknibyltingu? Hugmyndavinnan og rannsóknarvinnan á bakvið þessar hugmyndir átti sér stað inn í háskólum sem kannski sem betur fer. Því að það eru mjög fáir sem hefði velið fjárfjösta í þessum hugmyndum algjörlega á grunnstigi. Því að verðið var mjög óljóst. Og við erum að sjá það að háskólar og rannsóknarstofnir eru átt fyrsti áhættu fjárfjösterinn í hátækni nýsköpun. En þegar kemur að nýsköpun, þá mjög mikilvægt
að framkvæma, eins og ég var komin á að þessi góður hugmyndir séu framkvæmdar. Og þá þurfum við að hafa það þannig að háskólasamfélagið og atvinnulífið tali saman og hafi skilning hvert á öðru. Því að þegar hugmyndir eru að vaxa úr grasi, það þarf að taka þær og það þarf að máta þær við samfélagið. Og atvinnulífið hefur oft bestu tólin til þess að taka hugmyndir sem er búið að vinna og rannsaka, skoða fýsileika, umbreyta þeim yfir einhverja afurð sem er hægt að setja raunverulega í hendurnar á fólki. Þannig að gott samtal þarna á milli er algjör lykill að sterku nýsköpunar samfélagi. Hlutverk stjórnvalda er síðan að sjálfsagt styðja við umgjörð sem að leyfi þessi samskipti. Fjármagn, tryggt fjármagn er að sjálfsagt hluta þessari umgjörð því við vitum að það kostar að hagnýta hugmynd. Þess vegna fagna ég að sjálfsagt öllum tilraunum stjórnvalda til þess að rækka kostnað á rannsóknum þróun og styrkja samkeppnissjóði. Það er mjög margt skemmtilegt að gerast í nýsköpun á Íslandi og það er að gerast hratt því að nýsköpun á Íslandi er að þroskast og vaxa. Ekki nóg með það að hugmyndirnar séu að vera betri og metnaðarfyllri ár eftir ár heldur líka almennur áhugi á nýsköpun og frumkvöðlastarfi að aukast. Maður sér það að ungt fólk það er tilbúið að fara að vinna við nýsköpun og brennur jafnvel fyrir það. Hvort sem það er að fylgja eftir eigin hugmynd og vera fyrirtæki eða hvort það sé með einhverjum öðrum hætti eins og aðkoma að rannsóknum eða þannig. Við erum líka sjá fullt af fólki með mikla reynslu sem er að leita að Fólk sem er að leita nýjum áskorunum Erum við góð? Ég held á. Fólk sem mér mikla starfsreynslu, það að leita að nýjum áskorunum og leiðist þannig oft út í nýsköpun. Og það þetta að þessi blanda hafa fjölbreyttan hópa fólki að vinna saman nýsköpun sem svo kröftug. Ungt fólk með drifkraft tekið saman við reynsluboltana, það gerast einhverju hlutir. Og við erum líka farin að sjá miklu meira mæli og hérna í Íslandi líka að stóru fyrirtækin að setja fót sín eigin nýsköpunar teimi. Og hlut af ástæðinu fyrir því þess að halda sér samkeppnishæfum. Því að hraðin svo mikil í dag að þú ert ekki að þróa nýjar lausnir hratt, þá ert að tapa. Og það gildir bæðum stór og lítil fyrirtæki. En sem betur fer, þá höfum við alveg séð að íslensk nýsköpun á alveg séns á alþjóða mörkuðum. Og við eigum okkar fyrirmyndir sem hafa verið að gera góða hluti. Og þau hafa verið að skapa virði fyrir samfélagið, ekki bara fyrir peninga, heldur eru líka skila þekkingu og reynslu út í atvinnulífið. Ég að hugsa fyrirtæki eins og Nox Medical, Orf Genetics, Össur, Marel, CCP, Kyrsis, Meninga og Oculus. Og ég auðvitað ég líka fullt af vonarstjörnum sem að ég síðan vona að fá tækifæri til þess að vaxa og dafna hérna á Íslandi til þess að þau getur orðið stór og alþjóðleg fyrirtæki. Og hérna gat ég lent í smá vandræðum að velja þannig að ég setti bara svona brota því besta. En ég að hugsa fyrirtæki og þið megi alveg leggja þessum fyrirtæki á minnið. Atmonia, Axelia, Epiendo, Musilla frá Rosamosa sem tónlistarleikur, Róró sem með Lulladól, alveg frábær dúkka, svona svefndúkka fyrir unga börn, Psychic Health, Medilink, Platform, ok, ég stopnaði það. Og hérna Medai sem hét hérna Mint Solution einu sinni. Og svo sjálfsögðu Florialis sem ég svo lánsum að fá starfa fyrir í dag. Þetta eru allt fyrirtæki og hugmyndir sem að eiga séns eru skalalegar á alþjóða markaði sem frábært. En við megum svo ekki gleyma heldur að sum nýsköpun stefnir bara alls ekkert á alþjóða markaði. En hún líka mjög mikilvæg samt. Þessi staðbundna nýsköpun sem hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Nýsköpun til að styðja við byggðir eða eins og mjög gott dæmi staðbundin, hérna nýsköpun í staðbundinu ferðaþjónustu. Og mér finnst alltaf mjög gaman að taka kalda sem dæmi, brugverst meðan kaldi sem var stofnað á Árskógsströnd, pínu lítið pláss, gjörbylti, öllu fyrir samfélagið þar. Og kom líka stað svona mikrobrúar í byltingu á Íslandi sem við getum öll þakkað fyrir. En öll þessi fyrirtæki sem ég er að nefna eru hugmyndir sem hafa komið fram á Íslandi.
og þau hafa fengið að vaxa sín fyrstu skref hérna heima. Og til þess að það hefði gengið upp hafa þurft að leita eftir stuðningi á Íslandi. Það nefnilega ekki hægt að búa til fyrirtæki á Íslandi í tómarúmi og ætlar svo til að fá stuðningin þegar fjármagnið utan kemur. Það þarf að vera frjómóld til þetta heima til að taka á móti þessum hugmyndum. Og ég hef reynt þetta alveg á eigin skinni. Því að Platum líftækni, fyrirtækið sem ég kom að stopna úr doktorsnafni mínu, byrjaði að sjálfsögðu sem grunnrannsóknir, styrkt af rannsóknarsjóð ríkisins. Og þar var hugmyndin unnin áður en var hægt að setja hann í hagnýtingarferli og stopna fyrirtæki sem fékk svo snallara tækniþróunarsjóð og einkaleyfastyrk og hefur leið til nýsköpunarmiðstöðvar og einkaleyfastofu og svo framvegis. Þessi stuðningur algjörlega ómetanlegur. Og við megum ekki gleyma að það þarf stöðugt að styðja við þetta nýsköpunar umhverfi. Því ef við gerum það ekki, þá mjög ólíklegt að Ísland geti af sér árangursrík fyrirtæki og við verðum það nýsköpunarland sem við viljum. En auðvitað og sem betur fer ýmislegt í farvatninu. Jón Atli myndist bæði á auðnu og vísindagarðana sem eru hvort tveggja hugmyndir sem ég bara ber miklar vonir og fylgist vel með. Ég veit að það verður mikil lyftistöng fyrir íslenska nýsköpun. Svo líka gaman að fylgjast með öllum þeim viðskiptahröðlum og hugmyndarsamkeppnum sem í gangi á Íslandi á hverjum degi og bara á hverju ári. Í dag til dæmis að klárast ein hugmyndarsamkeppni sem heitir Snjallræði og það eru teim búin að vera síðustu vikur bara að finna lausnir við samfélagsáskorunum sem við erum að upplifa hérna á Íslandi. Og að ná að virkja þennan kraft svo dýrmætt fyrir okkar samfélag að finna lausnir við okkar áskorunum. Að lokum finnst mér mjög skemmtilegt, ég held að fólk ætti að fylgjast svolítið vel með þessu á næstunni. Það uppbygging á klasa umhverfinu á Íslandi. Því við erum að sjá það svolítið mikið að fyrirtækju í hinum ýmsu atvinnugreinum að taka þessi saman, að reyna að starfa saman og styrkja sína atvinnugrein, sitt rekstrarumhverfi og tengja sig betur inn í til dæmis háskólasamfélagið. Við þekkjum auðvitað allra best sjávarklasan, álklasan, ferðaklasan og orkuklasan. Sjálf ég í forsvari fyrir líftækniklasa Íslands ásamt frábærum hóp af fólki sem kemur bæði frá atvinnulífinu og háskólanum. Og markmiðið eru þetta að taka saman öll og finna öll starfandi fyrirtæki í greininni, tengja þau við stjórnvöld og tengja þau við háskólana og skapa eins mikinn ávinningu hægt fyrir alla aðila. Og svona klasar eru oft að skapa líka sitt eigin nýsköpunar umhverfi með mikinn fókus á eina atvinnugrein eða eina tækni. Þannig verða stefna saman frumkvöðlum, fyrirtækjum, fræðimönnum, stofnunum og stjórnvöldum til þess að styrkja þær stoðir sem eru til og byggja nýjar þar sem þarf. Og þetta frábær vettvangur til þess að reyna að brúa þetta bil á milli háskólans og atvinnulífsins. Þetta kannski svolítið þar sem við erum stödd. Við erum ekki með sama umhverfi og mörg önnur lönd í kringum okkur. Leiðin ekki að fast mótuð hjá okkur og það kannski akkurat tækifærið til þess að koma fram með skýra sín. Því að möguleikarnir hjá okkur miklu, við eigum möguleika á að gera mjög vel. En við verum að passa okkur á að dragast ekki aftur úr. Það alveg á brattan að sækja og þess vegna þurfum við sín hvert við stefnum og hvað leið við ætlum að fara. Ég held að við förum ekki mjög langt nema að við styrkjum nýsköpunarumhverfið og styrkjum líka samband háskóla og atvinnulífs. Það alveg ótrúlegt hvað mikill frumkvöðlakraftur sem að býr hérna á Íslandi. Það fullt af fólki sem tilbúið að leggja ýmislegt á sig til þess að sigrast á þeim áskorum sem við stöndum frammi fyrir. Fólk sem tilbúið að leggja til sína þekkingu og sína reynslu svo við getum farið saman á toppi. Og ég held að þessi komið tími að við horfum á þetta frumkvæði og þetta hugvit þjóðarinnar sem auðlind því að tækifæri Íslands felast í að hagnýta hana. Takk fyrir mig. Innilega þakkir Sandra fyrir frábært erindi. Mér langar að biðja Einar Stefánsson að koma hingað upp og við höfum smá tíma til að fara í umræður hér
og þið eru bæði tengd er það ekki? Jú. Já, svo að ég bara segi orðið laust og ég tek hérna bara gefið mér merki og ég beðið ykkur vinsalegast að segja hver þið eruð, bara svo að fólk viti það. Þetta í upptöku og þess aftar. Magnús Þór, gerðu svo vel. Já, takk fyrir flott erindi. Magnús Þór heiti ég, lektor viðskiptaþróun og nýsköpun, hérna með HÍ. Ég staldraði svolítið við þessa breytingu á sætum í nýsköpunar indexnum. Maður svo sem veit aldrei sko hvaða er mikið flögt á milli ára í einhverju sem svona ranking. En mér datt í hug tveir þættir sem hafa breyst. Vegna þess að ég veit að til dæmis að það hefur ekki mikið breyst í lagaumhverfinu ef eitthvað þá hefur það verið til batnar. Kannski áhersla Háskóla Íslands á nýsköpun hefur ef eitthvað verið að aukast. En það eru tveir hlutir sem hafa breyst. Annars vegar voru þrír stórir sjóðir, mjög stórir sprotafjárfestingarsjóðir sem komu inn held ég á árinu 2015 og voru að fjárfesta mikið meðal annars sem mitt brunnur í Oculus sem hafa síðan verið að fjárfesta mun minna eftir það vegna þess að þeirra fjárfesta tímabili er lokið. Hins vegar það það að við erum náttúrulega í rosalegri uppsveiflu og þenslu og maður veit það, maður finnur það, heyrir það að það rosalega mikið togað í þá sem að hafa áhugaði að fara í nýsköpun, það rosalega mikið togað í þá í aðra hluti sem að maður velti fyrir sér hvort að hefur áhrif á það að ákveðni þætti nýsköpunar séu í rauninni í minni krafti þessa dagana. Þannig að ég svona velti upp þessum tveimur hlutum, hvort að þið eru þá því að þetta sé eitthvað sambarlegt eða hvort að þið hafi aðrar skýringar eða vangaveltur. Kannski fá eina spurningu enn. Eru fleiri sem vilja spyrja? Já, það eru fjóra spurningar, já. Kannski tökum við tvær fyrst og svo lokum við mælindaskrá. Það eru fimm, já. Já, komið sæl, ég Kolbrún, ég stofnandi Floreales og er svo heppin að vinna með Söndri í dag og hef fylst með Oculus alveg, já, ég vil ekki segja frá fyrstu skrefum en æði lengi og það mikil fyrirmynd að sjá hvernig ykkur hefur tekist bæði að laða fjárfesta og sameina bæði þá vísinda og viðskipta þekkingu. Og til að taka fram að ég er vísindamaður í grunninn og var meðal annars á labbinu hjá Þorsteini í gamla daga. Og ég er mjög mikill áhuga maður þetta að hvernig við leiðum saman viðskiptaöflin og vísindamennina. Og mér finnst þetta hafa þvælst mjög mikið fyrir mörgum. Og margar frábærar hugmyndir ekki ná flugi út af því að þetta hefur ekki tekist. Og hafandi verið beggja megin borðsins að mín kenning er að báðir aðilar ofmeta sinn þátt í hugmyndinni. Og mér langar að spyrja ykkur hjá Oculus, hvernig þetta hefur tekist og hvaða ráð hafiði gagnvart öðrum vísindamönnum og viðskipta aðlum að leysa þennan þátt. Takk og svo Einar og svo svarið því og svo tökum við tvær því. Já, Einar Mendula heiti ég. Við erum að reykja söguna, þá ég einn af stofnendum Orf líftækni. Ég verkefnisstjóri nýsköpunar í HÍ. Svo ég að undirbúa stofnun Auðnu sem sem sagt samstarf háskóla og helstu rannsóknastofnana og atvinnulífsins. Í að búa til þessa brú sem að hefur svo áberandi skort hér á landi í samanburði við önnur lönd. En spurningin mín til ykkar er svo mér langar að vita hvernig sjáuð þið að væri hægt að auka hvata inn í háskólaumhverfinu fyrir vísindamenn til þess að fara þessa leið sem að þið hafa farið á og gerast frumkvöðlar og koma verkefnum áfram. Já, gerðu þið svo vel. Ég byrja. Jón Atli ætlar mér meira minni en ég hef með því að taka þrjár spurningar í röð og ætlast líf svarið. Gunnvör kom inn á mjög mikilvægt mál sem þessi samskipti mismunandi hópa og fólks og ef það er eitthvað sem ég hef lært af þessari vegferð þá er það að virðing mín fyrir markaðsfólki og
fjármálafólki hefur aukist alveg gríðarlega. Og ég hef áttað mig á með því mjög svo mikilvæga hlutverki sem að þau leika. Og ég sem sagt eins segi, maður lærir af reynslunni og þegar ég verð svona 140 ára þá verð ég komin með þetta allt á hreinu. En það einmitt þetta og ég held að sem að ég get horft til baka að ég held að við vísindamennirnir okkur hættir til að vera dálítið einstrengingslegir og ánægðir með okkur og finnst hitt bara svona eitthvað sem að ég bara koma sjálfur sér, það fjarri því og það ekki síður mikilvægt að fá þessa aðra hópa inn í. Aðeins að koma inn á þetta með sko, okkur að fara aftur og það er erfitt að mæla svona hluti. En mér finnst alltof margt benda til þess að okkur sé að fara aftur. Og eitt sem ég horfi mjög ákveðið á er Landspítalinn, það er þetta þar sem ég starfa. Og Landspítalinn er núna á 15 árum eða 18 árum búin að fara úr því að vera eftir vissum mælikvörðum besti háskólaspítali á Norðurlöndum yfir það að vera svo versti. Það er hans mikil breyting. Og ég held að svo mæling sé mjög raunveruleg og hún tengist ákveðnum breytingum á menningu spítalans. Þannig að ég held að sé eitt af alvarlegasta sem er í gangi núna í íslenski nýsköpun er að Landspítalinn sem er jú öflugasta rannsóknastofnun landsins er dálítið að bresta. Takk fyrir. En með ókulis, það var sérstök spurning ókulis. Já, það var með viðskipta. Ok, var það er það sem þú svarar en þannig fyrir. Já, ég held fyrir ekki. Já, takk Magnús fyrir að koma inn á þetta. Ég vil endilega ræða þetta. Jú, vissulega hérna fjárfesting kannski síðasta ári ekki að mikil ámyndan og ég ger ráð fyrir að við verðum hærri á listanum á næstu skýrslu af því að þetta ár hefur verið með ári fjárfesting. En ef það bara fjárfestingarnar og svo það að efnahagurinn hafi aukist og reyndi að vera toga fólki í atvinnulega, það finnst mér þetta samt mjög mikið stökk. Því að þegar ég var að skoða þessi lönd sem voru hann í kringum okkur, þau voru alveg að færast nokkur sæti, en það enginn að færast meir en kannski fjögur sæti sem er alveg eðlilega sveiflur á milli ára. En mér fannst vera mikil varúðarmerki að sjá svona áberandi dropp á listanum. Nú, varandi kvata til þess að fá fræðimenn til þess að vera öflugur í nýsköpun, þá þarf kerfið kannski innan háskólana að vera líka móttækilegra fyrir það. Því að eins og fræðimenn eru metnir í dag, þá eru til dæmis metnir út frá rannsóknarskýrslu, þar sem þú þarft alltaf að setja inn allar birtingar sem þú ert með. Stundum þegar við erum að vinna nýsköpun, þá er of snemmvægt kannski að birta greinarnar. En það er samt sem að hvatinn fyrir því að vera alltaf að birta, til þess að fá hækkaði í laun. Að kannski er að koma inn í matskerfi starfsmanna meira svigrúm til þess að meta þá nýsköpun sem er í gangi að verðlengum beint inn í þeirra laun. Og hvað var það kvata, þá var einmitt mikilvægt að vera ekkit endilega að finna upp hjólið og til dæmis Bretar sem eru nú nálægt okkur, þeir eru með mjög öflugt kvatakerfi og nú er ég að tala aftur heilbrigðisrannsóknir, það sem ég tekki best og kvatakerfi sem vantar alveg hjá okkur. Þannig að ég held að við að læra af öðrum þjóðum og til dæmis að taka upp kvatakerfi National Health Service í Bretlandi bara eins og það kemur fyrir. Takk fyrir. Inga? Já, takk ég, Inga Þórsdóttir, forseti heilbrigðisvísindasviðs. Þakka ykkur báðum mjög vel fyrir. Ég hef hlustað á okkur bæði, nokkru sinn maður, en það alltaf mjög gaman og alltaf eitthvað nýtt sem maður lærir. Mér langar að spyrja eða ræða við Einar og vekja athygli ykkar á því sem Einar sagði tengsl milli nýsköpunar og í heilbrigðisvísindum og tengdu vísindum því að mjög oft erum við að vinna með fólki utan akkurat heilbrigðisvísinda. En tengslin þarna á milli og heilbrigðisþjónustunar, það ég held að við vitum mjög mörg að þessu vandamáli og það er býsna stórt og það þarf einhvers konar greiningu hérna meira að velta fyrir sér eru þetta of gamaldagskerfi, eru þarna einhverjir fordómar, eru vísindin of hátimbruð og tala ekki til þeirra sem að veita beint þjónustuna, maður að skoða þetta allt mjög gagnrýnið og það er náttúrulega flott að við getum tekið breska systemið upp. Beint, ég veit það ekki, en ég sé þetta mjög mikið í mínu starfi líka varandi viðhorf til annarra stétta en þeirra mest tradisjonali sem eru þá læknar og hjúkrunarfræðingar sem oft hafa lausnir einmitt inn í heilbrigðis, inn í heilsugæsluna. Og það er held ég þar
sem að þarf mjög mikið meiri skilning til að nota svona skímunar sem sagt riskdæmi þitt og svo framvegis. Það þarf miklu meiri skilning. Takk fyrir Inga, Jóhann, Pétur og við erum svolítið komin fram yfir tíman svo stytta spurningar. Já, Jóhann Pétur Málkvist heiti ég og hef unnið með Einari og það var frábært að hlusta á Söndru hér og ég held ég hafi svari sko af hverju kemur þetta dropp þarna. Það ég er svona búin að búa til, já, tekið þátt í að stofna á annan tug fyrirtækja. Ég hef lært meira af þeim sem hafa floppað heldur en þeim sem hafa gengið en þið myndi ekki hlusta á mig að þetta væri ef ég einhver fyrirtæki hefði ekki gengið. En það þessi gagnkvæma virðing og hluti að ná fólki, ólíku fólki saman til að ná árangri. Og við þurfum eiginlega þá að skapa þetta samræmi. Nú ég kannski meira bara að halda einræðu, en bara þakka ykkur báðum kærlega fyrir frábær erindi. Takk fyrir og síðasta spurningin hér. Góðan dag, Anna Margrét heiti ég og rek fyrirtæki sem heitir Evri sem eru sótt marga styrki til nýsköpunarverkefna til Evrópu og Bandaríkjana reyndar líka. En og öll þessara fyrirtæki sem að þú birtir hafa nú komið til okkar. En þar sem mig langa að spyrja er að spyrja því Sandra, hvort það sé eitthvað fleira sem ræður heldur bara fjárfestingar í þessu droppi á listunum, þess að það hljóta verið fleiri þættir. Pingulítið að því að nú hefur Evrópusambandið tekið þann háttinn upp að þeir sem að komast eiginlega alla leið í stóru styrkjunum, þeir fara fyrir dómnefnd sem kveður upp úr það hvort að teymið sé þess bært að koma vörun út á alþjóðlega markað. Þar hafa nokkur íslensk fyrirtæki fallið, sum hafa komist í gegn, en við höfum nefnilega tekist að ná ótrúlega mörgum íslenskum fyrirtækjum í þessar loka umferð. Þannig að hugmyndin góð og allt svona þess er sum falla þar, hann er það fleira en bara fjárfestingarnar sem við þurfum að hugað. Já, takk fyrir og bara svara og svo loka á. Þetta er alveg frábæra spurningar því að það eiginlega svona sirka báns saman svarið við mun. Þú talar það að heilbrigðis kerfið, það ekki að taka um tæknina sem við erum að þróa. Þú vilt meina að við þurfum meira samtal og þú vilt hafa betri teimi. Þetta snýst náttúrulega það að ná ólíkum fólki saman í þetta samtal. Ef þú ert frumkvöld í heilbrigðistækni á Íslandi, það þarftur líka verið tengsl við heilbrigðiskerfið. Og þarna eftir kannski tala háskólan og atvinnulíf. Að það sem ég var að minnast af fyrirlestunum að brúa þetta saman. Og það sama á við ef maður með bara raun við hvaða nýsköpunarverkefni sem að bera, ef maður vísindamaður, að bera virðingu fyrir markaðsfólkinu því að það þarf að vera með mann í liði. Og eins og segir teimin, því sterkar því fjölbreyttara sem teimið því meiri þekkingu hefur innanborðs í teiminu og Evrópusambandið lítur á það. Ef þú ert bara með teimi sem eru bara vísindamenn eða bara forritarar eða hvernig sem það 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 alveg áhætta. Því við erum búin að sjá það alveg síðust árum að svona rörsýni í stjórnun hjá fyrirtækjum áhættuþáttur. Þannig að því fjölbreyttari teimi, betra samtal, þá þeir sem þekkja það sem að gerast í feltinu og þeir sem að þróa tæknina fyrir feltið, þeir eftir að tala saman. Takk hérlega, Einar. Já, ég held að Inga hafi komið inn á mjög mikilvægt mál og það sem sagt eins og það eru öflugar vísindarannsóknir og alþjóðlega samkeppnishæfar vísindarannsóknir á heilbrigðisvísindum og lífvísindum. Ég held að við séum ekki að ná eins mikilli nýsköpun út úr því eins og efni standa til. Og þar held ég að auðvitað kemur margt til, það aldrei neinn ein skýring á svona málum. Mm. En ég held að þetta svona sambandsleysi milli vísindarannsókna og nýsköpunar annars vegar og heilbrigðis þjónustunnar og hennar stýringar hins vegar að það er versnað. Ég er farin að hafa svo langa yfirsýn að maður er farin að sjá breytingar yfir áratugi að það hafi versnað og versnað verulega. Þannig að ég held að þarna sé svona skipulagsleg og kannski svona stofnana menningarleg mál sem að hægt að laga og þarf að laga. Og þannig að eins og ég nefndi í mínu ávarpi að einmitt að heilbrigðis þjónustan og spítalinn, heilsugæslan,
sjúkratryggingar séu sem sagt bara með í leiknum og séu sem sagt viljugir þáttakendur í þessum leik og kannski telji það hluta af sínu hlutverki að einmitt að stuðla að nýsköpun og líka til þess að raun og vera græða á nýsköpun þar að segja því að ég held að eins og vorum að tala um áðan það hægt að gera margt til bóta í íslenska heilbrigðisþjónustu með þeirri nýsköpun sem í landinu og það náttúrulega algjör synd að heilbrigðisþjónustan skuli ekki nýta sér það. Takk kærlega fyrir og þetta eru frábær erindi og hérna mjög svona mikla kveikjur getum við sagt fyrir okkur. Háskóli Íslands leggur mikla áherslu á nýsköpun og mér finnst ofsalega mikilvægt það sem hér kemur fram öflugur rannsóknarháskóli, klasi, samstarf, virðing og ekki síst þverfræðileikin. Það svo mikilvægt að draga marga mismunandi á borðinu. Mín upplifun hérna í nýsköpun í Háskóla Íslands og ég hef minnst á eitt að dæmi það bara frábær og svo skemmtilegt, svo gefandi. Svo að það eitthvað í þessu svokallega matskerfi sem við erum með nýsköpun en ég veit ekki hvort það aðalatriði. Það aðalatriði bara vekja áhugan og þannig að nemendur og kennarar vinni saman og þetta sé allt virkjað. En bara þetta allt í vinnslu og við vinnum í því en ég þakka ykkur innilega fyrir komuna og næsti fundur hér í janúar í þessari röð nýsköpun hagnýtum hugverkið, hugvitið. Það verður hérna komið að því að kynna það þegar það að kemur núna upp úr áramótum. En aðalatriði þakka ykkur kærlega báðum tveimur, Sandra og Einar, fyrir frábær erindi. Takk fyrir.